Fazbear. Och hon är då. Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear? Och hon är då. Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear? Och hon är då. Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear? Och hon är då. Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear? Och hon är då. Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear? Och hon är då. Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear? Och hon är då. Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear? Och hon är då. Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear? Och hon är då. Czy to Freddy Fazbear? Czy to Freddy Fazbear? Och hon är då. Czy to Freddy Fazbear? Czy to